Sampai kumadati ko na tayo matlang nga talak, loyalty kan faithfulness iti maysa kan maysa. Dano-dano iti loyalty kan faithfulness nga panunutam nga nahangkang agaramid iti manang dadal iti kinasagrado iti pamilya. May panunot yung jagi in istoryak idi nga ada kano iti talungan natay na pang ijay gate ni San Pedro ko na naapay nga natay ka. Siyak natayak iti high blood ko. Ta idi na panunot, idi na naamuak nga dati kabit ni asawak high blood ko, binagkat ko dito aparador. Imbarsak ko ijay tawa iso nga natayak ti high blood ko. Diya may kaduaan niya tinatayam. Siyak diya tinamaan ti aparador nga imbarsak dito. Diya may katluan niya tinatayam. Siyak diya naglamang ijay aparador. So nga kayo agilam-lamang iti mangdadal ijay aparador. Diya ko na tayo nga openness kumamatlang. Good afternoon, brothers and sisters. Kasla nga good afternoon kada kayo. Napintas man ang tagtaang tempo ta Ren Walter kan ni Audrey ida pa bendisyon iti ayan ayat da iti maysaken maysa. Ang sakba iti amin ada ti kanayang kong istorya ada kanuti naminsan nga duti tao dito'y simbahan kat ada ti sinmirip nga maysa nga babay kat nakita na nga amuna jay lalaki iso nga tinmara ijay center aisle kat nagpukaw istardang yun ay takasar amok day talalaki ada babae na kat kunadagi jay tatao sige agpukaw ka pa'y tanga apay kasar ngamin daytoy bunyag daytoy ang anda do mga naurnungan tayo ng daytoy panagmaymay sa tayo nga panagkararag kida Ren Walter kani Audrey. Akas makita tayo mati readings, it's all about love, ken awan iti mang pasina iti pinagtipon ti Diyos. Akas kung kuna tayo. Ngarod ti kararag mi kada tayo, kararag tayo kada Ren Walter ken Audrey, sapay kumaada iti panagtalak da iti maysa ken maysa, nga uray aginadayo da, trabaho ti maysa, adalat iti panagtalak, ngamin ada iti maysa nga agasawa, siguro mahasiluso da ito yung lalaki iso nga every hour tawag nga tawag tawagan na ni bakat na ada ka dita balay yo ada ka dita balay wen ada ak ditoy tapno nga rod sigurado nga amok nga ada ka dita balay isound mo da ita blender kat kasjay piman kang kanayon nga isound na ti blender tapno ma-proof nga ada ijay balay da nung dito nga lalag bigla nga nagawid idi nagawid sinaludsod na jay anak na ay na ni mamam ang kuha mo, idi kalman paila ang awan isuna, intugot na yay blender. Nga tayo, panagtalak, iti maysa ken maysa. Kaslamat lang yay maysa nga, siguro, awan ti talak na ti partner na isungag sutsupit sa ti conformi. Dahito met nga anak na kuna na. Amom, nung lumabas kami jay halsema, adatit itadaan ni daddy ti kwarta, babae paymet. Intamang kitaan, idi napanda, day taman, ijay akop ngay, ijay toll gate gayam ti pangpangtadan na piman. So nga da kumahedag iti clarification matlang, iti unag iti agpartner, tapno iti kasta, mayat iti panag tungtung yun, umanan niya ti kayat yung tungtungan. So nga importante, ada kumamatlang iti communication nyo. Paslapi man jay, adumat ti communication tayo, ada jay cellphone tayo, kataagamin adang amin tiaga nanang kuna na dya anak na tawaga man ni dadim tani apay ang awawit katarabiin iso nga tinmawag pimanday toy kat sinmong bat babae iso nga pagsangpat na sinipat na nilakay na apay nga sinipat na uy ta babae dya sinmong bat dya cellphone anya dya kuna dya babae dya cellphone the number you have dialed is not yet in service makuna tayo ada dagiti masapol nga i-clarify pa'y tapno iti kastahan nga punkto nga umunag nga pag-apaan. Kat naman pa datihan nga pagkawatan maminsan iti panagasawa, adadya ko na da nga silence therapy. Tada nga iti maysa nga agririri nga bakit. Kung na ada problema kinilakay ko tano sumang patakag apa-apa kami maten. Kat kung na da ito nga monk, tanapan da ito nga babae jay mong kuna na agsakdo ka da ito iti danum tadatdatlag da ito nga danum kat no sumber ka jay balayo ikargam da ita danum ditangiwat mo kat after 2 weeks kasla na sulbaran pimanti problema na iso nga
nagsubli kuna na agyamanak tada intadanak iti datdatlag nga danum kat kuna jay mong haan nga data danum iti nang paagas datang iwat mo ti problema jay gayam bataktak gayang mabutaktak iso nga kuna da ada iti art of listening matlang iti agpartner ha iso nga kuna da no kayat jay aso nga sumrak ijay likudan nga agtaol-taol kat na itsambang agtuk-tuk-tuk ti misis ijay ruangan jay sango anya ti first nga lukatam kuna na ijay likud jay aso tano ipaunag mo jay aso agtalnan hanan nga agtao-taol ngam no jay misis pagsirak na pailang agtaol pailang ito nga kuna da iti mass terrorist ngam ISIS amo dagiti NBI kan CIA idi nabiro kan dakat anyang or ti mass terrorist ngam ISIS misis kano. So kita nyo ang kayong agtintinirorist ata mayat matlang no dyan kung na yung very artistic kayo nga mangi-express iti ayan-ayat yu iti may sakin may sa dyan ko na da nga be truthful ang dyan ko na da nga dyan kinapudno ti kipanag-ayat mo iti partner mo tato itakasta ada iti very artistic kang mga iwan matlang han nga dyan mangliluluko tada nga iti may sang agasawa kuna jay lalaki isardang kun ti kinababayrok talaga nga sikan ti asawa kat kuna mat jay babae pati siyak jay makailima nga anak ta sikat ti tatang na nga usto sabali gayang piman jay upat ako na tayo ada iti panagtalak faithful kayo kuma loyal kayo matlang iti maysa ken maysa iso nga dayta panag holding hands yo panang kitayo kuma kang kanayon nga sign of love dayta han nga no nalpas ti kasar ni gumanggayam ti ima ti partner mo han nga sign of love and self-defense kitaan nyo tasapay ko every year celebrate yung ngamin iti panag-asawa yo tapos nitekas na maparimind jay panag-ayan-ayat yo no masibug-sibugan pay han nga jay hangka ko mga mauma iti partner mo you have to be contented with your partner tada nga itinang ibaga nga babae jay asawa na loko kagayam nga linukunak adagayam ti kabit mo nga 18 years old kat ko nakidya lalaki nagladaw kan nga nagdamag 35 years old tadtan niloko-loko na gayam ti mga adu nga tawanan so nga jay sapay kumada kayo iti panag-asawa yo ipakita na ti panag-ayat ni Apo Jesucristo ti simbaan tada nga iti driver tinakita na jay sign kuna na jay turn left with care kat kuna nakidi mayat dita nga may apply ti asawa itagalog yu ka di turn left with care kung mangaliwa ka ingat ka lang maang kumakas jay anmat nga kasya ti karkaragan tayo iso nga da kayo Ren Walter ken ni Audrey iti daytoy nga panagkasaryo sapay kuma da kayo matlang iti mangipakita iti kinasagrado iti panag-asawa tamamatiak da kayo nga ninong keninang napili da kayo ta mamatiak nga makita kada kayo iti panagbiag iti nasagraduan na pamilya uno ko na tayo nga na Kristiyanoan akas panag-asawa iso nga no ipakita yo ti support yo dayta nga family values tuloy-tuloy dayta kat ibiyag matda Rain Walter ken ni Audrey iso nga karkaron no ada kuma iti support yo kada kwada nang nangruna iti moral ken spiritual takanayon nga datis istorya kunak ada kanu iti may nga palutero katahan nga makasrok ijay arena tawan iti manok na nga ipalut na nagawid idi na magmag na ijay kalsada nakakita iti piyak amo iti piyak jay sisiw jay basit nga manok kat idi nagsubli tiniliw na diay kat kuna jay securityhan nga mabalin nga maipalut da ito itaubing pailang kat kuna nakidi haan tada ito'y makipalot ni tatang na ada dita uneg kat no makita na at least moral support king kuana dakkel mati pakita yo nga support yo kada kuana dagito nang nanguruna iti moralidad iso nga no ipakita yo de kunadan nga jagay family values hanen nga maaw-awan ada nga iti maysa nga inis istoryak metlang nga duwa nga agbarkada kat mabisbisin jay maysa kuna na nabisi-bisi na naunay kuna jay kadwa na ada met tinapulot ko nga hamburger kat kuna na baka nabulok matnay ta
aanta pinulot ko ijay basuraan nga natatakan ti di nabubulok isunghan nga mabulok daytoy. Astamat no pagkatayo ti support tayo han nga mabulok dagi jay ko na tayo nga family values. Intay ngod itultuloy iti panagkararag kadakwana tapno iti kasta daytoy patinayon nga ada mariknada iti kinasentro iti panag-asawa nga ni Apo Jesucristo matlang. Tapno no ti theme song yu tantad daytoy diyan naradsak nga dayto iti aldaw han nga jay bumaybayag ket baka ti theme song yun to Apo mga asika. Kat no nalpasan nga Apo mga asika baka ti theme song yu kat kunin mo o Diyos. At narigatan. Is nga ginayawang kayo, aginayat kayo kumaladtan, tapno iti kastada kayo. Iti mang ipakita nga or nakasayat ni Apo Jesucristo iti simbahan. Ituloy tayo nga or awan ti agpukaw, awan ti agririta, ituloy tayo. Madandanagan ni rainwater. Ituloy tayo, Garud. Sige.